Bikin suara keyboard jadi Thoki murah banget. Tanpa harus ngeloop, tinggal ganti switchnya pakai WS Morandi. Ini gue compare sama switch Thoki yang lebih mahal, Gateron Oil King. Kita compare ya suaranya. Lebih Thoki yang mana? Komen di bawah ya. Biasanya di spasi itu masih ada stabilizer ticking. Jadi, gue ganti steps-nya pakai TX Stabilizer dan melakukan modding menggunakan Hansaplast yang digunting seperti ini. Sisipkan ke dalamnya, putar dan tempel. Lalu aplikasikan loop GPL 205 pada stem dan housing. Kemudian, loop dengan XHTBDZ pada wire. And by the way, pilih keyboardnya juga yang udah bagus ya, desain ruang akustiknya yang agak tebal dan sudah banyak foam di dalamnya, jadi gampang banget bikin suaranya jadi Thoki. Switch WS Morandi dan TX Stabilizer kalian bisa dapatkan di Keepsmark di link di bio ya, biar kalian juga bisa